Nikong tajung salem lemsateper, ibai Akashvani Kohima. Tang mokbang 5 akur minute 50 nung, tanü asoshi ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür. Osang azünger Sangam Longkumer. Tongti osangtem yamai lir. Ato kilonser Narendra Modi North Eastern State terok nung sen crore mirjang 55 ser 600 alang terenlok mapa balala tenzüktsü. Nagaland ang La Ganesan-i Dimapur nung Shakti Rupa Mahila Sammelan tetsürtem lokti senden nung aten, aser lokti nung tetsürtemi tongti shilem agir ta jembi. Aser technology mapa balala renloka aoba den liru metema aotsü Advisor to Chief Minister Abu Metha-i ashir. Osang tapensa yamai agütsür. South Asia aser East Asia linüktem den rongsen ketsüng aser shishilemba aser terenlok mapa balala tesendakteba asoshi North East State tem ya tongtibang tesem ka kümdaki ta ato kilonser Narendra Modi ashir. Yashi Manipur, Meghalaya, Nagaland, Sikkim, Tripura aser Arunachal Pradesh state tem nung sen crore 55 ser 600 alang terenlok mapa balala tenzüktsü dang ashi. Rail, lenmang, kiyojin, shisaliok, tutsü, artsü tesem renlokba mapatem aika iba mapa dong nung tensema lir. Paisa Sela Tunnel lapoktsüba den sen crore 80 alang Unnati Scheme koba ajanga North East tesemtem nung terenlok mapa tali züintsü lir, iba indang ya sala tenzüktsü. Linük renloktsü aser tashi ita aitsü asoshi tetsürtemi lokti nung shilem tulu agiba agi lir ta Nagaland ang La Ganesan-i ashir. Yashi Dimapur nung Bharat Seva Ashram Sangh nung Shakti Rupa Mahila Sammelan ta asüba sentong nung jembidang pai aji ashi. Tetsürtemi mapa balala nung takok nguyonga aoba agi tanü India arener ta angisa ashi. Paisa Shakti Rupa telok danga lokti nung mapa tajung jenti inyakba asoshi pelaba ashi aser lokti nung yi ajemer melidaktsütsü asoshi Nasha Mukt Bharat Abhiyan indanga shisem. Iba sentong nung tetsürtem lokti mapa inyaker tajung sangla Anita Roy, Sumita Biswas, Pora Dandi aser Sharmila Momin nungertem tushia parnok nem sempet agütsü. Advisor to Chief Minister Abu Metha-i technology mapa balala renoka aoba den liru metema liba lirutsü tongtibang indang lemsatep. Yashi Sovima yimdak Government High School nung Agni Pathshala tenzüktsüdang pai ayongzüka jembi computer mapa aser inyakyim sayutsü asoshi tesayurtemi tongtibang shilem agir ta ashi. Deputy Director School Education Department Nellaiappan P-i India nung tanurtem nem computer mapa angazükdaktsüba tongtibang indang jembi. Agni Pathshala ta asüba mapa ya Dr. Aniruddha Malpani ya nir shisaliok rijutem nung angati computer agütsü computer mapa balala angazükdaktsür. Yashi Nagaland nung District Headquarter tenet nung District Legal Services Authority temi National Lok Adalat ayonga kiogo. Iba sentong nung bank recovery, motor accident, telephone bill aser satikuli kenu balala 673 tashi obendang agütsü tembangtsüogo. Dimapur, Kohima, Peren, Phek, Zunheboto, Mokokchung aser Wokha nung Lok Adalat agi aser Motor Accident Cases Tribunal video conferencing ajanga Tuensang District nung agiogo. Lok Sabha election agitsü lia, Election Commissioner Arun Goel pa mapa nungi anisüngok agiogo. Linyaktir Droupadi Murmu-i Goel-i süti mishia züluba shiti agizükogo. November 2, 22 küm Goel-i iba Election Commission mapa agizüker inyakyonga arur. Election Commission of India nung menden asem rongnung tazüng ka liasü, aser tang pa anena tokba agi joko Chief Election Commissioner Rajiv Kumar dang ananger asütsü. Iba ya Akashvani Kohima nungi maneni tanü osang agütsür. Nenoki iba kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunger nunga angatettsü akok. Yashi Niuland Town nung PHED aser Corporation kilonser Jacob Zhimomi clock tower ka sayatsüogo. Tarutsü nung ajaki nükshiba district ka küma Niuland ya renoktsü ta Zhimomi tesentepertem den jembi. Iba district terenlok mapa balala asoshi, pai nüburtem dang amali teptsü ajungshi aser iba clock tower ajanga lokti nung kati ka den longjemba temaitsü asütsü ta ayongzük. Advisor for Taxes and CAWD, Kudecho Khamo-i yashi kino kina tsüngda tangatetep ajanga tang yimjung nung alitsü akoker ta ayongzük. Mokokchung town nung yashi Tenyimia Students Union purtem taripi Jubilee sentong nung jembidang, Kamoi pei sobaliba tajung angazüka lokti nung timtem balalatem yanglushitsüla ta lanurtem dang tayongzükba agütsü. Naga nunger lokti nung milen bener metem süang ta Tenyimia Union dang ayongzükba den Jubilee nungu kaket iba sentong nung pai sayatsü. Yashi Bhandari Subdivision nung Champang Headquarter nung medical camp ka Indian Red Cross Society, IRCS Wokha Branch-i ayonga kaogo. Sentong nung tongti tejaoker ka sa jembidang Deputy Commissioner aser IRCS Wokha Branch mentembuba Ajit Kumar Ranjani IRCS-i lokti nung teyari mapa aika inyakba asoshi pelaba ashi. DC-i tesem talang nung oa alirtem asoshi medical camp sentong akaba agi teyari jenti bener arutsür ta ashi. Paisa CMO Wokha danga Chief Minister's Health Insurance Scheme kübok tesem apika pilaor alirtem nem temang anebaluba teyari pria agütsütsü ajungshi. Tanü osang tema osang tongtitem ken lepshir. Ato kilonser Narendra Modi North Eastern State tem terok nung sen crore 55,600 alang ternok mapa balala tenzüktsü. Nagaland ang La Ganesan-i Dimapur nung Shakti Rupa Mahila Sammelan tetsürtem lokti senden nung aten aser lokti nung tetsürtemi tongti shilem agir ta jembi. Aser technology mapa balala renokba den liru metema aotsü Advisor to Chief Minister Abu Meta-i ashi. Tanü osang yangi atemer asenoki 2nd NAP jawantemi tekülem ken atemba angati.